Kanadi hisab ang nono hamsaku. He ang putu saya nono. Kupunyo ang nono hamsaksuku nini hamsak mawa ang kobor sasaksi. Hai hingke ang bahage koborok ni kokrok no bisas khanya sia. Hisab ang nono simi hamsaku an bakawo nang simiji ang nang banyo kajang nai. He omole ang manyata ang te khrosa borok no sia kajang na ne kok dijak. Kok rijak hingke to mong khaba kajang na ne kok rima sakbai kajang na da nangba. Oh am te dibe hingke nono ba ang kok rikha nang banya ang kajang nai. Oi tipti. Ba khana soni ni kalabari hin blase. Iko Friday ono ta. Oh chaka chaka porositi rok bahai choli to ang kalabari ni. Porositi to kahap na choli to ngo iko phone ni joto number of delete khai kya tai ani Facebook WhatsApp imurok joto na deactive khai kya tai sim card simi se banya tong se ota. Khanaga de jan. Tamo sadi. Nang ano agi rogo kuno lun rok dari. Hey Ria bili tangi okok rok no sangi tongsa. Karon hingke nini upura ani interest din din pare mangsi tongsu. Ujan nang ano boma hema tong na thokda na sitra. Oh nono ang belai ke na thukja gojan. Sang na thokjak jan. Nang amse ke na thukja nang haitai masa buribe kaija gei ang nogo tubuna musongo. Oi hisab nan tangi Kaijakmani poren ni simi ano agini kahake hamjakli ya. Oh nono ang agi no saya dibe ang kajajak buri rok no sajak ya hne. hisab nang ano sop somonya hamjaku hnili sao kintu nang ani kok hngke thajibana jikhana ya. Are khana de ang nono hamjagei ani bukha rifano khunjuri ya nini kok khana ni bagai saiman ka. Kanadi hisab nang ani bukhano kintu ta sabadi ani bukha jote kashana o bukha pa khangke nang tai ani hamja maman lag ang tabuno sairi o kintu. Oh haida hangke nini bekerang sabaya nata bekerang to kabang ma tongo nini. Aku mau ibai banyak rota mengelai hinja. Du ta sade nini banyak kokrok ang khana selaka nini banyak kokrok. Ang nono kaisa jado phnongna da ang nono tangyebunyo nono motom suimano. Pa aku mau nang ya kok sai tong jau ka toksa haka ya kok rok. Nang bisas thangya hangke thangdi tabun ang nono tangyebo motom suimana jodi ang nono tangyebo motom suimaya hangke ang nono 500 taka renai. Do hingke ku mau baji 500 taka kayai. Kamu nang ano tangi si motom sobla ha phajil. Oh hangke ang hari kata hindi 500 taka nang jiti khata baji.